Nika labafana ikhekhe labo. Angithi 50 ngapha, 30 ngapha, mahala ngapha. Basho leyo nto. Hayi ngeke, hayi. Abesengithukile, bazosho leyo nto laba. Awusheshethi. Awuyini manje? Women, respect your husband. You men, you respect your husband. Eh, uthola kanjani manje? Women, respect your husband. Your aspa. You men, respect your man. Yeah man. You men, respect your husband. You man. You men, respect men. Husband. True back. You men, respect your husband. Amen. Everybody, everybody. Eh, ariban man. Women, respect husband. Rebekis. Women, respect your husband. Hayi, thola imali gogo yangempela. Women, respect your husband. Reverend. Women, respect your husband. Abazoqhenya lo. Women, respect your husband. Yini le mfana? Women, spend their husband. Uphefumula kanjani lo muntu nalezi zinto ey'gcwele umqala njena? Ngiyaxolisa ukuhleka, fanele ngihleke kodwa ngeke. Uphefumula kanjani lo muntu nalezi zinto ey'gcwele umqala? Wena mntana mudeni wena. Uyalulwa ngalezi Uthi ululwa wona lana wena lo mqala. Angithi labantu labo bafaka izinto la emlomeni. Buka umqala mudeni wena. Women, spend their. Siphenile. Oh, lo qala uyena okwazi ukukhuluma kangcono nabo bonke labo. Ya, uyena namhlanje nginawo uthi uyena hleze ngikhuluma ngcono la. Manje yini le magephe emazinyeni abanawo futhi? Angiyazi. Yimen. Spray racket. Women. Human. Women. Women, spend their. Spinienye. Spinienye. Ilanguage leya. But women, respect your husband. Spinienye. Woman, respect Spinienye. your husband. Lapho light kanjani tata? Ah, oh light light light. Spinning. Yeah. Women, respect your husband. Uspesi. Women, spend their husband. Husband. Ay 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 ay. Irediti. Mfethu. Umjida lo ngemumva. Yathi impahla ethi. So, efethu, umuntu uma awungesaphi. Women, you are respecting your husband. Women, Indoda le nomuntu wesifazane ngimbuze engakafiki lo muntu ukuthi uyini lo muntu. Buka uyakhala lo ngemuva. Indoda awe we right. Sister Bettina. Abantu besifazane bonke laba mfethu. Hayi, umuntu wesifazane lona. Ukhalelani lo ngemuva? Yabo musu uthi umuntu wesifazane lona. Indoda lena. Mfethu conga uzikhonda ekhuluma nje. Women, you stupid. Bese awase babele laba bese. Babele laba bese. Ngizawuhlela kancane kama mfethu. Ngizaqala lapha kumagriza lwana. Ngasibuyele kumagriza. Ngasibuyele kumagriza lapha. Asibele speninde. Yeah, asibuyele kumagriza. Ey, yeah. Ngathi ukuthi hayi khona lo speninde. Mina sizobuyela. Yeah, nangu magriza Nangu ungaphambi Magriza. kwamagriza. Yeah. Nanga. Asikancane. Yeah, siqale kula. Nini man. Hawe. Come on. Bani? Asba. Ugogo. Bafethu, why la bantu bakhiwe kanje? Why mfethu uNkulunkulu ima mfethu wo. Man. Wo. Wo. Rabati rabati. Azange sibe nje thina emandulo. Hayi angazi mfethu. Angazi ngekwazi ke lo. Mhlawumbe basemandulo yabo nabo laba. Futhi laba Manje bamanje laba, imanje laba. bapha abanini labantu kanti? Hayi manje mfethu. Kodwa Bona- bona ukuthi baphila lesikhathi esiphila kusona bona laba. Basemandulo laba. Ngendlela abaphila ngayo. Ya basemandulo. Imandulo yabo le bazobe bekhuluma ngayo mhlawumbe in the next 100 years ukuthi Besanje kodwa still. ya se njengoba nathi nje sihluke kancane abantu basemandulo. Ngibona lezi thing husband. Uma Woman, you're it is typical husband. Indoda yemfana. Le. Hayi bafana ngihamba wadlala niye. ngendoda wena. Ngihamba niye ke Mfethu. bafana. Insizwa le yayingafiki. Hayi bo ikhona into buka yini le cleavage le. Uyibona? Ona. Kodwa manje buka impambo ndoda. Akona lapha abaqala khona amabele lapha. Ngazi. Yabona? Ngene sasifuka sangamele ibele la ngaphezulu namabele. Ya makuthiwa la ngajima adle kahle. Sangakuyibona lo muntu lwana usayibona. Yazi le mpahla esiwa ama-avatar le blue. Ndoda ilombhemu lo 200 ce ayibo. Asikisa uma. Buka. Bo. You men, Yime. you men, you surrounded husband. Why phinda You kwesibili? men, Unethemba. Akhulume. Ngike ngasho ukuthi yini akhale lona. Ngike ngabuza why akhale lona. Uyibona ukuthi tough lento. Utheza ke wabona ukuthi tough. you men, husband. You man, you're very good, amen. Ayi wini le ngoba. Homa. Oh, yes. Oh, yes. Owezu. Subscribe to the channel. Subscribe to the channel, man. Subscribe to the channel, man. Hey, then guys, man. Subscribe to the fucking channel. See you on the next one. Zanzi for sure.